Ema ida ne'ebé sofre liu mak feto, labarik, ferik ho katuas sira, no mós ita-nia maluk komunidade sira ne'ebé ho diversidade. Diskriminasaun mak ne'ebé, trata aat ema mak ne'ebé, atendimentu la justu ona mak ne'ebé. Dala ruma dehan, ó, ida-ne'e xefe suku nia maun atende uluk tiha, ida-ne'e administradór PA nia be família atende uluk tiha, ema vulneravel sira hein lai. Ne'e mós dala ruma bele kontribui ba buat ida be konflitu de interese, konflitu sira ne'ebé mosu iha komunidade. Tanba ne'e maka ministériu ne'e hanoin katak importante tebes diálogu sira hanesan ne'e, programa sira ne'ebé ministériu ne'e iha ne'e, lori to'o ba iha baze, lori to'o ba iha suku, lori to'o ba iha postu, lori to'o ba iha baze ne'ebé komunidade sira eziste, no komunidade sira dala ruma ke la asesu ba prosesu sira, la asesu ba informasaun sira kona-ba dezenvolvimentu ne'ebé la'o hela iha ita-nia rai. Ha'u la mehi, depois de ida-ne'e ha'u bá mai Ataúro. Ha'u la mehi tanba ha'u hui Ermera, ami iha Kaflaran de'it. Ki'ik to'o boot iha Kaflaran, depois ema muda tiha ha'u mai Dili, ha'u bá mai tiha fali Ataúro. Uluk ida ró ne'e ha'u nunka sa'e. Foufoun ha'u mai, ha'u hateke tun ba ró la, tasi laran ne'e, ha'u dehan sá tasi ne'e naruk, la'o ka nani. Tanba ami mota de'it ne'e. Atu ne'e la'o. Dala ruma nia la'o lais liu, dala ruma nia la'o. Agora ami Ermera ema kila.